Ikko manuj songsarot jonmo lobo, jonmo lonei loi sigon thakke haje ma babor hi hoide saba tole gune dangor digol oi jai. Sigon thakke ma bappune bojonganotun jettur pare pogunore jigonore tara sore ragebatte san. Hintu jokke nahi ekkena dangor digol obogoi, nije buje para obogoi, sokke ta nijor mon jokka guri sokke hamorot giribogoi. Onekko manje nijore nije bojong hittedi nejan, onekko manje nijore nije hi hoide ei gom hittedi nejan. Hone hoto jonore dega jiyede manjor ei jinghanigan peni peyo mullohin gurinei tara jinghanigan hade jandoi. Hedokke dhoronor mullohin? Ei je manujo jonmo je ami je loye, ei jinghani je amar polim jonmo sen honodin oi no pare. Er agedi ami onek pole ami jonmo loye. Otoso hintu ei jonmo ebong moronor, jonmo ebong moronor ei sakkabo jeno ama sidu no thamar. Tar pore ami se jinissan no bujinei, boronso ei jinghanibo, ei mujungan, eiyenoi olode amar sob kisu. Ei ontor monanore lobho desho mohoi dakki trishnai tare hi hoide jaboreye buhinelai. Monane je mone hoi sen gotto sai, indi gotto sai, iyen gotto sai, sokkune iyen degon, ubon degon, iyen hedo sai, ubon hedo sai. Thik se doge doge ami se doge doge guri monano doge doge guri solabera gorir. Sei solabera gotte somoyot onekkani somoye heyedi, monedi, modi ami okusol kormo sompadon guri. Ei jinghaniyan hadede somoyot ekkan amattun ekkan ujno tadi, bujjo? Amattun ekkan ujno tadi ei jinghaniyan hadede somoyot ami je onekkani je pabo kormo je sompadon je guri, onekkani je hi hoide iye mane opokormo je sompadon je guri, ei prottekti kormoganir kormo pholani hintu ama sidu ijeb panje ei jaigoi. Emen ekkan jinis honodin nidi je jinissan tui gojjoj, Buddhottun homa magile je homa pemme noni, bhante dattun homa magile je homa pemme noni, ei hormo phollo do mui do ekkan pabo hormo gojjonge, manye no degon, manye hobor no pan, manye no sunon, se phollo je bhog no gorimme noni, aja no gorit, se phollo je tottun gujo puribogoi. Haje sen olai olode noi, je kormogani ami guri, ei kormani jabotiyo goda bekkani ama sidu oi pherot eje. Sen olai se jinissan ijebban penei pei nijore nije, nijor life-anore nije life ei hi hoide uju uju guri guri tulona dorkar oi. Jei ma bappune amare sigonottun dhuri dangor digol guri guri tulon, igunore ye sen olai olode ekkena so sonmane ekkena ragana dorkar oi. Ecche mui hongotte ye, ei je tar gedi hudummogune, tar po saba ecche hi hoide poi jijamei milinei mili tumi je tar uddisse je ei ayojonan je guri dor, ei ayojonan je gojjo, tar uddisse je hi hoide punyo je dan je bilei do. Ejanye donnor guri ma babore je iye bana bana mole noi, jeda thakkeyo kritoggota sigeran thana dorkar oi. Kritoggota sigeran ma babe je amare hojpenei bei je paleyon, dayitto ijebe no palan amare de. Po sabagune ma babore, ma bap palande olode dayitto mone gurinei guri hodo jone. Amare paleyon sen baddo pala puribo. Sedokke donnor ekko bappo anine ani. Hintu asole muloto tumi jara jara tomattun po saba agon, tumi nije hobor pode toma pogunore hejanye guri hoj po. Thik ekei rup bhabe tomare toma bap magune sanye gurinei hoj peyon. Ikkunu ei hi hoide sei ma bappunoreyo senolai nijor pobore janye guri hoj pan. Sedokkene amaniyo judi singiri judi ma bappunore judi hoj penei bei judi palele sokkene burden no lage. Ami dayitto pale hinelai ma bappun ama sidu burden onne. Dei, judi ami judi amare janye guri, amattun po sabagun honodin burden mone no eje. Burden ami mone no guri. Te se lokkaneyo ma bappunore ami sokke burden mone no guribong. Judi amiyo judi tarare judi hoj penei bei judi palei di oi, amare janye guri hoj penei tara paleyon, sanye guri judi hoj penei judi palei di oi. Ekkan ghotona mui tomare hong, hono ekko manuj, ami do iye sochorachor sigon thakke ekkena ma bo bap bo lagede ai. Ador ode dole guri no pari, jindi pai no pari, ekkena judi hono ekka judi ole melen ma bo idu dur dure jei, bap bo idu dur dure jei. Jokke ekka dangor digol obang heye paribong sokke no lage ar. Ma boyo no lage ar, bap boyo no lage ar ai de. Sanye dhoronor jinghanigani gurinei guri, sei ma bore, sei bap bore jokke dangor digol obongoi judi gurutto judi no dilegoi, sokkene ekka oporad oi, sokkene ekka pap oi. Tumi ekko iye sunyo de ole, ei Debodotto hoda do sunyo. Debodotto te do balokkani pabo kormo gojje. Ei songho bedo gojje, Buddho rongottun roktopat gojje. Tar hoda loi, tar ku prerona loi, Ojat Sotru raja ta bare te hotta gojje de. De, ta babore te hotta gocche de. Haje jodokkon song ikko manuj dugot no pore, sodokkon song do onole hormo pholanore bicche jekka hom gore. Dugot judi pole to o hormo phol loge jecche oide parangotte asole. E janye donor ekkan ejede ai de manuchunor chetonar moddhe. Hi oye ghotona? Ojatsottru raja hokke te hi hoide ta babore hotta gojje de yo tatto settoman sidi nei. Raja udi pacche de oyede tar. Bujjo ni? Debodotto jokke nahi Obisi norogot jeye, Obisi norogot jeda bade je Obisi norogot je sommegoi, Obisi norogot jeda bade sominei se jinissan hoboran prosar onei oi, Ojatsottru raja sokkettun dhuri gum jei no pare ar. Dorai di. Obisi norokkane jeno tareyo tani aner. Ta sidu mane tare gilip gorer. Ei bappo eje. Mane ekkore tar monot ojiren ojeyegoi. Ei je lokkene ikko onusthan ikko solette adamanot bile, function ikko solette. Ojatsottru rajattun porana otte Buddho le ekka dorson odogoi, ekka upodes lodogoi, ekka poramorso lodoi, hingirinei hi golle, hi golle hi obogoi. Ei siyot monane babede ek jingane sang Buddhor biruddhe sullong, Debodotto iyot Buddhor biruddhe sulle, ikko hotat guri hingiri jem, honna nibo Buddho sidu gai gai hingiri jem, ekka hedokke lagede ai. Honna nibo more? Accha, Buddho do begottun bej close olode iye bile Jibok Buddho age. Jiboge ai de. Ikkunu Jibogore dholle dol obode parangotte. Ei se monanot bappo anine ani hotat guri hingiri hom. Ei sen mane baber ene ene jogar guri dana hicche de tar. Adamot ikko onusthan ikko soler, goda adaman saje tullon. Ei se adamo onusthananot mane manuchun bekkun tubene tube tar montri mondolore dagi dugoi siyot bocchon, hoda batta hoi hoi agon. Adamanot mane dol function soler, utsob soler, sero hittedi dol oye. Ah, hoide etto soba lager, etto dol lager. Accha, montri mondol lok, ei je sok suk, sogor je sugor je age, heye je suk je age, degongotte ei heye sukkoi, sogor sukkoi, han sukkoi, nak sukkoi, jil sukkoi, monot sukko no ejer, ontoran santiyen no ejer. Accha, tumi ekka poramorso di so de. Hono ekko sramon ba hono ekko brahmon senokke dhoronor pa jebo naki? Ba hono ekko sramone, hono ekko brahmone hi emen ekkan dol upodes di pariba, je upodessan doi ontorot santiyen eje? Te siyot bekkune jar jar monor hoda tara huli holak. Jara jara oi ulongo sonyasir bokto, tara ulongo sonyasi unore bahini gollak. Mokkali Gosalor bokto une Mokkali Gosalor hoda holak, Nigronthanath putro obo manuchchune tar hoda holak, ta sidu gele dol obode bile Maharaj, ta sidu gele dol obode bile Maharaj, edokke dhoronor hoda. Te Jiboge juro guri age, Jiboge hitte juro guri age, Jiboge mone gorette raja do Buddho hoda yo suni nw paribo iye, more hole Buddho hoda horibo hi hom na nw hom babette. Ene ene jeredi, hintu asole iye, Ojatsottru raja teyo bacche ede Jiboge ekka hiju hodo ai. Hintu ede no hore nola jeredi, hade Jiboga tui hissu no hole. E ta bagottun te hotte. Hode Prabhu, jidukkun nahi sramon agon, jidukkun nahi brahmon agon, ei sramon brahmonor hoda batta judiyo ba dol ole obote, judiyo ba gom gom hoda hoi janile obote, prokrito bhabe antorikota santi loi bhantegun oi thande. Jehetu Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho emen ekkan jinis abiskar gojje, je jinissan achar acharon gurinei guri ta nijei antorikota loi santi, antorik santi loi thai. Thik sei onusare guri ta podo doge doge solinei soli bhantegune yo tarayo antorik santi guri thejan dodi. Haje tor mui mone ronge ba, iye mane teyo antorikanore, ontoranore santiyen di parede. Bujjo ni hodagan? Tenga ami je dhon sompot je togei bujjo, tenga poije dhon sompot je togei, tenga poije jidukkun thedak sadi, dhon sompot jidukkani thedak sat, ei jinissan loi ontoranot je santi no eje. Ami mone gorede, mor mono dukke iye, habor ekkan loi no parongor, silum ekko loi no parongor, gom ekko pant loi no parongor, ekkan bile gari ekkan loi pattong, building ekkan tuli pattong, bagan ekkan loi pattong, omukkan loi pattong, omukkan thedo, somukkan thedo. Se jinissani mone ole ghor boron ok, jaga jobin bolte mone ole goda pittimiyan tui hini hunoi lo. Mone ole hi hoide ei mane agaccho song song guri tui mone ole building tul. Hintu se jinissani loiye ontoranot prokrito bhabe santi no eje. Ontoranot prokrito bhabe santigen noi. Ontoranot jodi prokrito jodi santi jodi ole mane ontoranor sompottigen lage. Ontoranor sompottigen olode olobh, odesh, omoho. Sei olobh, odesh, omoho olode sompottigenoi olode ontoranore prokrito bhabe sugi ragede donan. santiyen. Ikko Ingraje Americattun ecche de iyet, Indiat. Indiat te mane onekkani jagat bereyegoi, dekke de bhantegunore ekkere mane ajir ujir guri than, ekkere niriside guri than. Tara bej niriside, bhantegunottun hono dukko doja nei, mono dukko nei. Te research gurinei guri te degilo de, bhantegune hittun hittey side than than hoide. Tara secret-an olode meditation-an. Tara haron bhabana guri guri thanne. Bhabana guribego monanattun lobh desh mohogan pundrobot oi ai thai. E haje lamba guri digol guri tarattun mono dukko no thai. E senotte hode tara huji guri thei paronde. Ami muridi amattun hode tenga tubo, tenga poije dhon sompodor hissu uno nei. Ami mone gorode sindi loi ajol sukkun eje. Hintu bhantegunottun se jinissani nei. Ta pore tara huji raji guri thei paronde. Mulot olode antorik sompottigan tarattun agede. Ei siyen ole se sompottigan dangotte. Edar ei Ajatsottru rajar tattun se sompottigan nei do. Hiya? Ek olode mane hi hoide te raja oleyo bote. Ek olode te Debodottor somajje oye. Bojong manjo loge milile malen, bujjo? Bojong somajje loi judi song pale malen iye, hodo somoy dogon ole se iyani ye abujede amona sidu. Bhogoban Buddho senotte hoide ye, murukko loi, pabi manjo loi song no porana. Murukko pabi ba ecche hoide murukko honde ya Changma onede. Murukko bolte ojabin unore no bujai. Ojabin judo murukko bujo, oggeni. Jibettun gyan buddhi hin, buddhi bibesona hom bul, igunore bujodi olode murukko de. Ei senokke dhoronor manjo loi song no porana. Hittey? Senokke dhoronor manje hubon gom, hubon bojong tara hobor no pan. Senokke dhoronor manje manjor goman dei no paron. Manjor judi unnotogan dele mane pijum jake. Tui song song guri tui mone gorotte ibe mo somajje, manjore te ingse de more, ingse de more no gorisse hodagan. To mujunge judi hono ekko manjore judi gobede oi, tui mone gorotte tara hoj pene se sini sune dette ba to mujunge gobette. Ikko tore manje gober, se hodan tara sune delloi. Tui mone gorotte mane te more hoj pene sune delloi, asole noi si. Ta siyen ekkan obbijgoto de si de. Je manuccho to mujunge manjore gobibo, se manuccho si tore pit dibo yo tore gobibo. Bujjo hodagan? Je manuccho manjor sompotti ludi pare, manjor sompotti hari loi pare, manjor sompotti horap guri pare, ba manjottun jinis padi sur guri pare, tui mone no goriss, tui tale judi song porocche, te to jinis sur no guribo, tottuno sur guribo de. De, ei senokke dhoronor manjottun nijore nije sorei thona. Senokke dhoronor manjo loi judi bej judi song pale, senokke dhoronor manjo loi song pale nijor khoti oi. Ei senotte sot Ajatsottru tar sen ekkan birat ekkan tar mono dukko age. Debodotto loi te song bojje. Debodotto jeyo besi norokot. Te je ta pore te je hotta je gojje. Ta pore te je hotta je gojje, oye, Debodottor buddhi bibesona loi. Te degette moro do besi norok ja puribo. Ei senotte raja onei oyo soy sompotti ektal thana sotteyo mono dukkon tar je no jai. Ei songsaranot olode noi, ma babore judi hotta judi golle sigun hono rohai nei, obisi norogot ja porede. Haje mane aro age do, paccen ham age do, Buddho rongottun rokto pada, ami do Buddhore lagon no per. O, songhobed gorana, songhobed no gorir. Te tahole jigun nahi main jinissan gorot agon, jigune amare sigonottun dangor gojjon, jigun amar hi hoide amare ek angule hegan, di angul, di angule hegan, tin angul guri don. Ajolun sigun, si goranot se agonne ajole. Ajolun se sigun. Obisi norogot jade Buddhore lagot pa no porer, orohot lagot pa no porer. Obisi norogot jade goranottun obisi norogot jaribe. Ma babore bappore hotta gojjot, lummochchoi sale direct ticket oye. Sei ma babore bappore aro bor hoda yo hoi no pare, mono dukko yo lagei di no pare. Siniyo hormo phol oi. Mono duk lage doi, bor bor hoda hoyot, sere sere hodukko agon do, ojabin, ojabin po. Bap re bap, magunore etto mane thenei goron, bappunore etto thenei goron. Mone gojjo, thenei gojjoi, ma babore duk hotta doi, ontorot mono dukko lage doi. Mono duk judi lage doi, ma bore, bappore. Judi ela pela judi goroj, sale mone guribede hormo phollo aji no jai, hormo phollo je thebo se. Ei senokke dhoronor dukko hosto lageyede ba prane, bappore hotta gojjede, senotte tar ontorano santi nei di, dhon sompot thana sotteo se Ajatsottru rajar. Ei senolai Buddhore dorson guribelotte tattun iccha jagi udette. Ei jibogore hoide, a hoide more to loge hoide ekkena nejana. Buddho sidu ekka ekottor oye na sale. Haron jiboge se lokkene jokkene jibogotte bidire jiboge se hodani hor, Buddhoi olode ekmatro antorik santir pottan degei di parede. Bhogoban Orohot Sommok Sombuddho Bidyacharon sombondo sini bekkani mane holo. Ei Ojasotru raja jibokkoi jokke nahi Buddhore dorson gora jeye. Ei sot Sramonyo Phol Dhormo Sutro desona gocche Bhogoban Buddho de. Hejanye guri ikko sadharon manuj, sadharon byaktiye hedokke gurinei te nirban pot song jei pare, sen ekkore dole gurinei pottan, Sramonyo Dhormo Phol Sutrobot dole guri pottan ekkore dole guri agei de jeyede. Ekkan sompottir iye bo gupto dhon, gupto dhon honne bo? Gupto dhonor map jedokke dhoronor, ei Sramonyo Dhormo Phol Sutrobo olode onekta sanyokke dhoronor. Gorot thenei, ma babo loge thenei, mokko loi thenei, sittun hi hoide habor lonei loi hijeni guri nirbana hitte ei pare. Ei se belai olode se lecture-an. Ei se desonagan ses onar poredi Ojasotru raja sei dinnittun dhurinei Buddho Dhormo Songhor amoron trisoronaponno upasok oi jeyegoi di. Sei dinnittun dhurinei te ekko te birat dharmik oye. Emen ekkan sroddha utponno oye, Buddho Dhormo Songhor proti otol sroddha ekko utponno oye. Ei te jana poredi hotte Bhogoban Buddho Anando Bhantere de, judi hoide ta bore hotta guri no tangotto, boidet orohot olunni hor Ojasotru raja. Boidet orohot olunni. Orohot no oleyo onagami ole olundi. Onagami no oleyo sokridagami ole olundi. Sobai no ole te srotapotti ole olundi. Hintu ta bore hotta guri tangocche na. Ta bore hotta gojje ikko nei ar. Ta bore hotta gojje jogon nei ar. Senollai bujoni hongotte mui mui. Bego dangorun goronot se agonde. De, bego dangorun goronot agonde se. Obiji norogot jebatte ucchugan. Judi ma bappuno judi hejek hejek judi golle sale tige doi di senollai. Te o Buddho hotte, judi ta bore judi hotta guri no tangotto orohot olunni. Guri tangocche, hono rehai nei. Sini ekke gujo puribo. Siyen judi no gujile hono rehai nei. Ei senottei. Tar poreyo so, sei Sramonyo Dhormo Phol Sutrobor hodagani loi sunine suni. Tar poreyo trisoronaponno ekkore otol sroddhar uttorodhikari oi jeyegoi. Hom noi to seno. Ikko manuj Buddho Dhormo Songhor proti sroddhaban guri thanagan sen sigon hoda noi. Ami Buddhist ei jinissan ami hokka hobor pei, mole te hobor pei di. Mui siyonge babi de, mama mojje te idu dude, o mui Buddhist oye, baba mojje te idu dude, o mui Buddhist oye, bhante lagibo de mottun. Hintu se agedi puri pelangoi mondiro jana. Ami mone goredi mondiro daily chanda dongor do, hi aro Buddhist no do. Buddhist ole chanda de puribo. Chanda dile sibe Buddhist olo. Ei Buddho pujo chanda dile, majik chanda dile sibe Buddhist olo. Sen noi ami Buddho dhormo, nijore nije Buddho dhormo porichoy di. Hintu asole Buddho dhormo chorcha jibe guribo sibe olode asole Buddhist. Buddho dhormo chanda dile sibe dayok olode bana bana. Diye, diye olode bana bana. Hintu achoronkari noi. Bujjo hodagan? Ikko guru sorannye, te judi bana judi gurubo judi sorai di oi, gurur malik te noi. Gurur malik ode gurubor uttorodhikari o puribogoi. Sokkede guru malik oide sibe. De, bana hi hoide mui chanda dong do, muiyo Buddhist, Buddhist, Buddhist. Otoso hoboro no pai te Buddhist se, Buddhist se siyan. Buddho dhormo chorcha no gocche bade chanda dile sibe Buddhist oi. Hintu muloto sibe chanda dette sibe dayok oi di banana. Buddho dhormot dan guriye ba diye. Jinissan ai de, Buddho dhormo chorcha golle sibe Buddhist otte, jatte gurinei ai. Ei, ede sei Buddho dhormogan chorcha guribette jeinei je olode ikko sroddha ikko lage. Je sroddhagan ta lab gocche Ojasotru raja. E senollai sidin jettun dhurinei trisoronaponno upasok oyede, ekkore more song. Bhogoban Buddho muri janar poredi sei hi hoide tar dhatugani tubine tubi egottor gurinei guri ikko sotto bannede honna, muloto polim bannede. Ami je hobor pei dibo, 84,000 dhormo skondo, 84,000 sotto bannede Osok raja, sero hittedi Buddho dhatuani sidi dede sunye dibo. Se Buddho dhatuani te bekkani ekkan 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 guri no tubai do. Buddho mojjeyo, ami hobor pei de Buddho mojjeyo dhatuani bhag gocchon. O, ta tahole se hi hoide Osok raja, se dhatuan hi ekkan ekkan guri tube tube bhag guri dede aro? Noi. Ojasotru raja bekkani ekkan jagat tubeye do, ikko sotto bannye do. E sibe suk penei pe sibettun te Osok raja bhag guri dede. Semba mane hi hoide Buddho dhormo songhor proti 51 bhokto upasok elo. De, sei Ojasotru raja. Ei sei Sramonyo Dharmapal Sutro sunona poredi. Ei bhante une bile huro goronne ba hom noi. Hiyanye manuj, hene mane margo phol lab no gollo. He, nijore nije hene to ekkan khoti guri pare. Ei siyot hoitta bujo. Ojasotru raja bana ei jinghanibo tare te khoti gocche de, siyen noi bujo. Agedi bole khoti gocche. Hi oye? Ei Bodhisotto amolot se lokkene ikko birat ikko ei acharyo elo. Guru thakur, jigune tontro montro bidya sigan ai. Ei se sibettun, se mattochittun bele 500 sijjo elak. Sigunore te jabotiyo tontro montro sigede. Ama undosse boiddo hi hoide, undosse boiddo holat, boiddo ale sigune holat, boiddo ale sige para siganne obode oi. Tumi no dego na? Oh. E sanjire siganne obode oi. Ei je boiddo hali sigai sigunore tontro montro bidya iyeni sigei di ai. Ei je iyet sikke sikke ikko Sanjib nange ikko tar hi hoide Brahmon Kumar elode. Sibare mora jei tuli parede montro ekko sigei di. De? Mora jei tuli parede montro ekko sigei sigei sibe olode bodro guri ecche. Hi oye ghotona? Jokke nahi darbo hoja jeyon, tara sijjo mondoli tar hoyekjon somajje loi milinei mili ai. Darbo hoja jeyon, darbo hoja jeinei je lak peyonde ekko bak mora obade age. Mui de hor mora jei guri parong ye. Magana hoda hor mora jei guri parocche. Sale bekkore hoide jei guri tulim nai. De, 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 tuli sa, sale tuli sa. Igune hoda no sotte je ekka ekka bijej goron. Bijej jegun ami hoide ekkena ole, "Oh, mui ole sini bejje no jang." Bijej judi tontro montro hoda oi. Oh, hoidukko ami hodibo, "Oh, mui ole boiddo ale bejje no jang." Hintu je monore bejje jai. Do degatte, ui iye, hukke dagi bhut bejje no jan para. Hukke dagi tumi monore bhut bejje no jan. Sangadik bijej goron tarayo. Hintu no honde, degebar no sanne manuchunore. Amaro senokke de ami boiddo ale bejje no jai dibo. Te iguneyo, hui patte, mui bejje no jang hodonne sotto. Hintu jokke nahi ede mane montro hontro guribe rokto oye gi, bekkun gajo madat utton doi. Tara utton gajo madat. De sale je dagor, je dagor hole oi tara gajo madat utton doi. Te ede susa susa guri guri jage tulli bakkore. Se mora bakkore. Ede bakke jeye utte ekko pale se hi hoide se montro jobbe de ibere ekko pale gottonot hamere bolo ses. Ei je ibere hei je ei jot bojje. Igune jene je ibere nang hinnon doi. Ta guru da hojje re, bile iye, Gurudeb, Sanjibi sej, hiya, hingiri, ikko bak jeda gocche, mojjede bakkore jeda gocche, ei je bakkoi tare heye. Ah, hotte, guru da hojje. Enokke manjore bidde sigine ole hi lab, jibettun gyan buddhi bibesona hom. Ei hotabor honagan tatporjo olode tomare hong de. Bile hoda sunnonge, toma tagolo akke gon nagi bari degree bola oye bole. De. Mane prai bole agede sale ikkunu educated manuj balukkun bile bajadi utto. Hajei lega pora sigile malen hodokkani manuchunor gun bare, gyan buddhi bare, dej songsaro sombonde hobor pai. Ekkan jinis jei biddegani, je lega pora je sige jai, ei lega poragani ekkana gom hamot lagana dorkar oi se, bujjo? Hodok somoy dogon ole nijor biddei nijore dongso guribar sombhabona thai. Hedokke gurinei sere sere lega pora parinei pari nijor goror biruddhe, nijor jador biruddhe judi tor lega pora judi hamot judi lagacche oi, tahole mone guribede ei je Sanjib Kumaror biddegano dokke to biddegano. Jemen te jendokke guri mora jei guri parede bidenan, sigine sige te nijere nije molo. O? Ei, iyeno nijere nije morana dok oi. Lega pora sigine sigi dhormore jodi gurutto no doj, bhikkhu songho, bhikkhu sromonore jodi gurutto jodi no doj, hudukko agon do. Lega pora sigibak, lega pora paribak, tarare tara sela mone goron. Te se lokkene mane hon sigun ma bap iye hode ma bap gurutto didak nei, ma bap sogo bajidak nei. Bhante sromon bocche no sogo no bajande. Je manuccho prokrito bhabe dhormo hobor pai, gecche gecche gyan age. Ei gyani manuccho aro ekjone tar jonomot tiroskar no gore, thakta no gore. Gyani manje manjore hi hoide sedokke guri tiroskar no gore do. Ohongkaror darai, ohongkaran jokke nahi agas soa ohongkar obo, sokke manjore sogodi no degonor manuj. Edar ole tiroskar guribo, odar ole hijibo, odar ole hijibo. Sob somoi bekkun nijottun sigon mone guribogoi. Tare te jesto, tare te sresto mone guribogoi. Dei, haje senollai lega pora sigile sei loge loge olode dhormogano sigena dorkar oi. Jahate tar gyanan thido thai. Pani, jemba pani odo sat lar sar judi no ole mane thido guri thei pare. Tumi seyo de debo panit. O, jemba pullo sat nibir thebode. Ekkayo sancholota nei. Hintu nalo panit dangor ok sigon ok, sonchol ekdom. Such sach, such sach, roso no gore, iye, mane naloi guludi, o? Ei, senotte olode monanore ekkan jagat gurinei nibir guri ragebatte ole dhormo bappo lage, dhormo chorchagan lage. Toma po sabagunore mui senotte jidu hodo jattonge bujo. Toma pogunore lega porano loge loge dhormogano sigeyo. Bojore ek polla srobon guri dibe de. Dhormo hoda sune bade bojore ek polla. Hittei? Dhormogano buccho. Tomatte noi, taratte. Hittei? Je to pobo, jibere tui ikko hoj paj, ei pobo dangor onei oi, tore jodi osomman gore, tore jodi mare, tore jodi pide, tore jodi hodo no palai, tore jodi no palai, tore jodi ela pela jodi gorede oi, tar sangadik guri pap obo. Pap obo, muri gele norogot jebo. Haje senottei jokke tui tare songsaranot dole guri hei de paribette, jokke tui tare palor jogon songsarot dole guri hei de paribette, manjottun magi jaji hei no ebatte, mane sonmane hei paribette, tui tare lega pora sigor jogon, norokor pottano jate te no hule para dhormo sikkegano de tare. Bujjo hodagan? Ihokale sokke te tui prokrito ekko sot ma, sot bap obede. Hiya? Ihokalottan, ihokaleyo tare tui hede save gurili, poroborti halotte tare tui save gurili. Siyen olode ihokaleyo suge thebo sokkene, porokaleyo suge thebo. Dhon sompot tenga poije loi ihokale suge thebo do. Lega pora judi parede oi, hodagan ayo. Te kormo phol loi ta judi dole guri judi ragai di oi, kormo ebong kormo pholani judi bor judi ragai di oi, poroborti halotte tar sugi obo. Haje senotte sroddhaban sroddhoti dak dak upasok upasika brindogon, ecche ei hisabe tumi jara jara nahi tubo oyegi je kalogoto oyegi tibor uddisse jebabe tumi hidi punyo dan guri dogi. Ejanye gune amattun judi hamakkai te judi iye pele, pebar jaga judi thai di oi, amattun edokke te punyo pholani penei te nichchoi sugi oi jebogoi. To haje senolai prottekti jagat, prottekti jidu odo sat manuchchune bana nabile te hi hoide no pari jaga judi thele malen no pebo ba sokke hudu jebogoi, siyen hodagan noi. Tumi jini nahi punyogane hameyo, ei punyogane toma sidu je toma thidobbor te jebogoi. Ten olode sagor gidi gutti do. Ibe hona amar polim jonmo noi, oni? Haje senolai olode noi. Sei punyo pholani ekkano ajede noi bekkani, ei hi hoide ten, ei, mane gidi hudummo oni gedi gotte pebakkoi. Ar jodi pebar jaga jodi thele male nai de. Ebong jibe nahi kalogoto oye, ibeyo do je pebogoi. Te sei kalogoto oye gedibor uddisse yo moyo mor bektigoto ei jonmo totha jonmo jonmantore tubeye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyogani tar uddisse dan gorongor. Ecche tumi jara jara nahi tuboyogi, tomar uddisse yo dan gorongor. Tumi mor ei punyo pholani penei pei sugi oyo, dugottun uddor oyo. Ebong bego sejeni jahate nirban sakkat guri paro. Ei asha kamona gurinei guri bekkunor subo mongol kamona gurinei mor hodagan icchette iyot dujei dilung.